Zádu, počúvaj ma. To je jedno. Dobre? Jo, Buď ticho. Neříkej mi buď ticho. Jemu rozprávam. Za prvé. Jemu. Tam skáče do reči. Mne nejde o to. Ja idem boxovať, ja nejdem vraždiť. Že na čo to vyskakuješ, na čo to rovno? Dobre, ticho buď. Dobre? Taško jedna aj druhá. Obidve ste tašky. A ty si Rúra? Hej, Čo si ty? Ty si naposledy měl zápas Čo nejaký. si ty? Ja som Baba Jaga. Ty si kdo? Dirda, more. Ty si Baba Jaga? Ty si odkuď? Odkuď Prestaň. si? Prestaň. Odkuď si? Prestaň. Odkuď si? Prestaň. Z kolóny, more? Čo? Počúvaj ma. Ja ti dám takú kolóniu, že sa posereš. Tak poď. Poď. Pánové, každý máte zápas s někým jiným, No poď. nechte si to Dostaneš na podporu, jindy. Poď, dostaneš podporu. Ticho, neskač do reči. Neskač do reči. Na čo tu raješ, Ramba? Ja nejsem, hej, ja chlap jsem. Ja som ti už hodil rád. Kurda, čo máš? Poď tu z ťochu. Ja ti dám pustu. Poď, burste. Urob písmo a uvidíš potom. Ty magor jeden. Hej, co vy máte za styl? Proč máš holčičí šálu, kámo? To je moc už. Ty máš holčičí šálu, brácho. Tak se připravíme ke stare-downu. Čiaru. Lepšie zrobíš. Ticho, buď more. Toto šál mi dala žena, ty magor jeden. Jo, rážaj.